ס'דא אזא אינטערסאנטע מעשה'לע וואס ר' חיים ברים, הרב החסיד ר' חיים ברים, ער איז געווען ראש ישיבה דא ביי אונז אין סקווער א שיינע פאר יאר, פלעגט נאכזאגן פאר די בחורים, טאקע אין די טעג, פלעגט ער זאגן אז ס'איז אמאל א מתנגד אריינקומען אין א חסידישע קלויז אזא ליל שישי, און מ'איז געזיצן מ'האט פארברענגט, מ'האט געמאכט א לחיים, און מ'האט פארציילט סיפורי צדיקים, ס'איז געווען אזא געשמאקע פרייליכע אטמאספערע. און דער מתנגד מיט די גאנצע אנגעצויגנקייט און פארקנייטשע שטערן קומט אריין אין דעם קלויז און ער זעט די פרייליכקייט וואס טוט זיך דארטן, מען רעדט און מען פארברענגט און מען טרינקט און ס'איז ס'טוט זיך. געט ער אזא פרעג, נו! די ניין טעג בין המצרים, וואס וואס גייט פאר? געט זיך דער משפיע דארטן א רוף אן, רבי איד, ווען מען מאכט א לחיים עסט מען דאך צו א שטיקל מזונות, ווען מען עסט צו א שטיקל מזונות מאכט מען דאך על המחיה, וואס זאגט מען ווען מען מאכט על המחיה? זאגט מען דאך אזא שטארקע בקשה, רחם נא ה' אלוקינו, עשו עמך, שלם ערך, און מען ענדיגט צו, והעלנו לתוכה ושמחנו בבנינה. די גאנצע מטרה פון דעם טרינקען לחיים איז צוצוקומען צו די על המחיה צו קענען זאגן ושמחנו בבנינה. דאס איז די חסידישע בליק ווען ס'קומט צו די טעג. איז טייערע צוהערערס, א טרעפליכע ווארט וואס קען אונז נוגע זיין פאר יעדן טאג פון אונזער לעבן וואס די הייליגע תפארת שלמה נעמט ארויס פון די טעג, ס'איז די באקאנטע גמרא, די גמרא זאגט אז רב צדוק האט געפאסט פערציג יאר אז די בית המקדש זאל נישט חרוב ווערן, פרעגט די הייליגע תפארת שלמה ווי איז די תפילות געגאנגען? ווי איז עס אנגעקומען? בית המקדש איז דאך חרוב געווארן, אונז האבן נישט קיין בית המקדש, אין לנו לא מקדש ולא כהן בעבודתו, מען האט דאך נישט גארנישט. ער האט דאך געפאסט פערציג יאר נישט אז בית המקדש זאל נישט חרוב ווערן, ווי די תפילות. זאגט די הייליגע תפארת שלמה א שטארקע יסוד, ר' צדוק דער תנא האט געפאסט פערציג יאר יעדן טאג אז היינט זאל עס נישט חרוב ווערן. היינט איז טאקע נישט חרוב געווארן, פאר פערציג יאר אין א צי האט ר' צדוק זוכה געווען אז די בית המקדש זאל נישט חרוב ווערן וועגן זיינע תפילות. זאגט די הייליגע תפארת שלמה, היוצא לנו מזה, אונז דרייען זיך ארום אויף די וועלט, מ'האט שרעקליכע נסיונות, די יצר הרע דער מלך זקן וכסיל דרייט א קאפ יעדע מינוט יעדן טאג, א מענטש קען צובראכן ווערן, איך האב שוין נישט קיין כח, נעכטן, היינט, מארגן, איבערמארגן, איך קען נישט, וויפיל איז די שיעור? זאגט דער כהן שדעתו יפה די הייליגע תפארת שלמה, ניין, טראכט נישט פון מארגן, טראכט פון היינט, לערן דיך ארויס פון די תנא רב צדוק, לערן דיך ארויס פון אים, ער האט געהאט א בית המקדש וואו עס איז געשטאנען, ער האט געזען וואס טוט זיך דא, מען דארף עס חרוב מאכן, וואס גייט פאר אלץ די מלחמות און אלע זאכן, און ער האט געבעטן היינט. באשעפער טייערער מאך נישט חרוב די בית המקדש היינט. אויב אזוי בעט דיר די באשעפער געב מיך כח פאר היינט. היינט זאל איך זיך קענען מתגבר זיין אויף די יצר הרע. מארגן וועסטו בעטן פאר מארגן, ס'איז א נייע חשבון. קודם היינט. ס'קומט סוף טאג, ס'איז דורכגעגאנגען א טאג, האסט דיך מתגבר געווען, האסט געהאט ברוך השם די צלילות הדעת, האסט געקענט טון וואס געדארפט טון. דאנק די באשעפער ביינאכט מודים אנחנו לך יד זכי' נאך א טאג דורכגעגאנגען, שטייסט צופרי אין בית מדרש, בעט די אייבערשטער ואל תבאני לא לידי נסיון ולא לידי בזיון וחובה את יצרנו להשתעבד לך פאר היינט! שטארקע יסוד אין עבודת השם. עס טייערע צוהערערס, א ערשט האנטיגע מעשה. וואס איך האב געהאט די זכיה צו הערן פון די בעל המעשה אליינס, ווי באקאנט די לעצטע פאר וואכן זענען מיר שטארק פארנומען פון די עבודת התפילה, שטייט דאך אזוי אין עבודת ישראל, די טעג דארף מען מתפלל זיין, אריינלייגן עבודה אין די תפילה, דאנקען די באשעפער, ס'איז דאך צייטן וואס די קעניג דרייט זיך ארום און ער דארף אונזערע שירות ותשבחות, האט מיר א אינגערמאן גערופן מיט א מעשה, ער זאגט ער איז נתפעל און ער וויל די עולם זאל וויסן דערפון. האט ער מיך געבעטן איך זאל עס פארציילן, איז טייערע צוהערערס א היינטיגע מעשה תשפ ה. א אינגערמאן וואס האט א ביזנעס וואס דרייט זיך דורך דורך דעם ביזנעס מיליאנע דאלערס א יאר ברוך השם, האט א אינווענטארי, ס'גייט און ס'קומט סחורה. א מחיה, ס'איז א busy ביזנעס. זאגט מיר דער אינגערמאן אזוי, די לעצטע צוויי יאר struggle איך. ס'מאכט עפעס נישט קיין חשבון. על פי חשבון גייט מיין סחורה ארויס, איך וואלט געדארפט האבן א cash flow פון א שיינע פאר דאלער. אבער למעשה אין די bank account די געלט איז נישט דא. QuickBooks, די bookkeeper, מען קויפט, מען פארקויפט, ס'פעלט געלט, עפעס א לאך ערגעץ איז דא. און מען ווייסט נישט, ווייסט נישט. מען האט אראפגערופן א גרויסע analyzer, ער האט analyzed די ביזנעס, ער זאגט איך ווייס דאך נישט וואס צו זאגן, עפעס איז דא wrong, איך ווייס נישט וואס, איך זעה נישט וואס, דא דא א לאך, ערגעץ רינט ארויס די געלט, גיי זוך עס אויף, ס'דא עפעס א leak ערגעץ. זאגט מיר דער אינגערמאן אזוי, שטייט דאך אין די גמרא, א מענטש זעט יסורים באים עליו, מפשט שם המעשה. כ'גיי מיך נישט שעמען, איך וואוין אין א געגנט וואס איז דא איין מנין זיבן אזייגער, און איך קום אריין צו דעם מנין, זאגט ער מיר שטילערהייט ביי שטילע שמונה עשרה, איך בין אזא לייג אן טלית ותפילין, איך ענדיג דאווענען ווי דער רבי פלעגט אין חדר זאגן פון הודו ביז כוש, געבט א קוש דעם סידור און מען גייט ארויס צוזאמען מיט יעדעם איינעם, זאגט ער דאס גייט שוין פאר א שיינע שטיק צייט. מנחה און מעריב די זעלבע זאך. שנעל. כ'האב מיך געטראכט וואס קען איך טון? כ'האב נישט קיין געלט, עפעס קלאפט נישט דא. כ'האב מיך אונטערגענומען פאר פערציג טעג צו דאווענען יעדן טאג מיט מנין פון ברכות. ווען די בעל תפילה זאגט ברכות בין איך דארטן, קרבנות נארמאל געהעריג אזוי ווי יעדעם איינעם אזוי ווי עס קומט. ס'איז מיר נישט גרינג ווייל איך וואוין אין א געגנט ס'נאר דא איין מנין און אויב פארפאס איך די זיבן אזייגער מנין דארף איך פארן ערגעץ אנדערש א שיינע פאר מינוט אנצוקומען צו א צווייטע מנין. אבער איך האב מיך עס אונטערגענומען האב איך מיך עס אונטערגענומען. און א גענוג אפאר מאל איז אויסגעקומען אז ער געדארפט איבערלאזן דעם מנין ווייל עס איז אנגעקומען שוין שפעט נאך ברכות, אפילו צוויי מינוט שפעט און איז געפארן ערגעץ אנדערש דאווענען נארמאל מיט מנין פון אנהייב דאווענען. אזוי איז אנגעגאנגען פאר פערציג טעג. זאגט ער מיר אזוי, ס'איז נישט אזוי פשוט, ווייל אינמיטן די פערציג טעג האב איך זיך צו, ווי מ'זאגט, פאראמפערט מיט מיין manager יארן לאנג, איך האב נישט געהאט קיין ברירה, איך האב געדארפט משלח זיין, כ'האב אים געפייערט, עס איז מיר געווען זייער שווער, איך בין זייער צובראכן, דא האב איך נישט קיין געלט, דא דארף איך פייערן מיין manager, וואס טו איך דא? אבער כ'האב מיך אונטערגענומען פעלזן שטארק, פאר פערציג טעג גיי איך דאווענען מנין פון אנהייב שחרית, מנחה, מעריב. למעשה האט ער געדארפט הייערן א נייע manager, ס'איז אדורכגעגאנגען פערציג טעג, געלט איז נאכנישט געווען, ער האט renewed די קאנטראקט פאר נאך פערציג טעג. מ'האט דאך א נייע manager, דער נייער manager קוקט זיך ארום, קוקט און קוקט און קוקט. איין טאג קומט דער נייער manager צו צו מיר און ער זאגט מיר אזוי, ער זאגט מיר אז ער האט באמערקט אז דער cashier, אזא גוי, שטייט דארטן און ער איז א גאנצע צייט busy סקענען סחורה, אריינלייגן אין א box, און ארויסטראגן אינדרויסן. פרעגט ער מיר, פארציילט מיר דער באוואוס, כ'דארף אים נאכקוקן ווי ער גייט ווי ער קומט? זאג איך אים, wow, קיינמאל נישט געהערט דאס, sure דארפסטו אים נאכקוקן, אוודאי דארפסטו אים נאכקוקן. okay. גייט דורך א טאג צוויי, און דער manager קומט צוריק צו מיר און זאגט מיר, דו הערסט? איך האב נאכגעקוקט, ער סקענט סחורה, ער סעיווט נישט די purchase, ער גייט ארויס אינדרויסן און ווארט אים אויף א קאר און ער געט אים איבער די box סחורה. זאגט ער מיר, ער קומט אריין יעדן צופרי מיט אזא list, א צעטל מיט אזא list פון items וואס ער דארף האבן, און יעדן טאג שפילט זיך אפ די זעלבע זאך, ער רוקט ארויס סחורה. טייערע צוהערערס, מ'האט געטרעקט דעם גוי, מ'האט אים אריינגערופן אין אפיס, מ'האט נאר געקענט נאכקוקן דעם איי פאר דרייסיג טעג, אבער דרייסיג טעג האט מען געזען אז each חודש האט ער ארויסגערוקט א קיימא פון בערך דרייסיג און פערציג טויזנט דאלער ווערט סחורה. רעדט נישט פון ריווח, סחורה! עטס הערט? זאגט מיר דער באבאס, איך האב מיר געמאכט א חשבון. איך האב געכאפט דעם לאך, איך האב די leak, אבער סאך מער ווי דעם, איך זע איין זאך וואס דער אייבערשטער זאגט מיך, אז דו מאכסט נישט קיין leak אין דיין דאווענען, אז דו לאזט גארנישט אויס פון דיין דאווענען, אז דו פארפילסט מיין עבודה וואס איך בעט דיך פון אנפאנג ביזן סוף, איך וועל מאכן אז אין דיין פרנסה זאל אויך נישט זיין קיין leak, זאל אויך גארנישט פעלן, זיין fulfilled פון אנהייב ביזן סוף. טייערע צוהערערס, איז דאס נישט א שטארקע מעשה? די עבודה פון תפילה, נאך דערצו די טעג וואס פעלט אויס פון די הייליגן באשעפער, באשעפער דארף אונזער תפילה, כל השומע לי אינו מפסיד, ס'איז נישט דא אזא זאך אז דו דאווענסט געהעריג, געבט דיך די אייבערשטער געהעריג פרנסה, מען האט נישט קיין שאדן אויפן חשבון פון באשעפער, דער באשעפער איז א כל יכול ער געבט דיך אלעס, כיפער נישט אפ קיין דאווענען, קום נישט אן שפעט, הייב אן פון אנהייב, דו וועסט זען אזא הצלחה אין וואס דו טוסט, נישט דווקא אין די דאלערס און די cents, אין אלעס. פאר מען ענדיגט צו, וויל איך זאגן א אינטערעסאנטע בליץ. ס'דא די באקאנטע סקולענער ניגון פון אור חדש, יא? אור חדש, אור חדש, על ציון תאיר, ונזכה כולנו במהרה במהרה לאורו, אוי אוי אוי, אור חדש, אור חדש, על ציון תאיר. האב איך געהערט פון הרב החסיד רבי בנציון פעלדמאן איז געווען א שטארקע ידיד לבית סקולען, האט ער מיך געזאגט אז דער נועם אליעזר האט געמאכט דעם ניגון ווען ער איז געקומען קיין אמעריקע, ער איז געווען שטארק צובראכן, קומט קיין אמעריקע, מען מיינט נאך א מלחמה, משיח העט קומען, מען פארט נאך פון איין גלות צו די צווייטע גלות, ער איז געווען שטארק צובראכן, ער איז געווען אויפן שיף, ער האט זיך נישט געדרייט צווישן די עולם, ער איז געזיצן אונטן לעבן די מאטאר פון די שיף. און די מאטאר פון די שיף, מ'רעדט דאך פון די אלטע שיפן, מיט די וואל פון די וואסער גייט עס עפעס אזוי ווי אזא ס'שטופט אזוי, און דער נועם אליעזר איז דאך געווען א גאון אין ניגונים, האט ער געטראכט האט עפעס א גוטע, ער הערט א גוטע תנועה דא, אוי חדש אוי חדש אל ציון תאיר. ונזכה כולנו במהרה במהרה לאורו, און די אויבערשטע פאלט די זעלבע זאך, אוי חדש אוי חדש, די די מאטאר איז געגאנגען העכער און העכער און העכער לויט די ווייל האט ער צוזאמגעשטעלט א תנועה, שוין די אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין טאקע צו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו במהרה לאורו און א פרייליכן שבת.